Litau alanga asolomona e fatatau ile alofa ele mafai e vai e teleonati neia ese oleo ia so uma a oleo so ia so vale na ole Samoa tua ile Samoa fa lave lave ai fa anoa noa ai olo wanganga a eita uso tutuila ua e lau ita fai mai o Samoa isi sifo e mativa ai ngaloya oe o e lava vai falu maina talofa ia ele mamalo se o tatou atuno ele nei vai ngore fiafi ia o tatou wheloi voi ele nei a fiafi o le aso lulu o le lulu ngeu kako iai aso fa o le masina o yuni lua afe lua sifuru manilima ia ma lua sifuru manuia lea ua to e se fulu ma le tolu minuti ona tale o le tulai valu i Samoa nei Eoe. Ia, whaafitai le tua, o taitai saonga le mu mai lo tau soifua, ma le ola vai vai. O kota le nei a fiafi. Ia, o tatou, iai fo i taimi o taratara noanga i pio na masani iai. Ia, wae, fo i nei, ai mai ser tūlanga i mata upu lau o lunga o lo whaapea o na turituri a pu e so tatou atunu. Ia, wa fo i anisi o meolo tupu so tatou atunu i Samoa nei. Ia, ai mai se o tau o lo o lalam papa au ia tunu mamau. Ioi, ia, i leo tau fia i loa, tu lou le upo e toi e te au male fia whaita tala mai. I Samoa nei, po o ani, po le ase tūlanga o ia isi o tatou atunu i Samoa nei. Ia, mo mori whaafitai i nisi fo yo nai porkalame na mua atu i le malama ana leila, ia pe fo yo le porkalame sunga ia atu i le epa whaafitai, ia mai le si ufonga tai au fo i Amerika, ia ai maise ia o le sunga ia savea le ataua, ma le porkalame le nganga ifo faiva, ia o se tatou atunuu i lunga le Radio Samoa. Ia, le fo wa o mai le taimi o tatou taratanoa masani. Ia, ai le ngatai lea. O le tatou me masani a wafiafi. Eo e tatou eva mo tatou fasoa. Ia, a umalo foi. Ia, o ngakako ka apera ia haru ka haka ia e purolongi afu malpovi. Le vango ka whaalongo nga upor purolongi afu malpovi. O la, so ele ai mangi povi o iau ka forma kofan. Si vanga na ila le isa. So le ka ke ia re vole le wa usu ia nga yo ka maku e fa sela nga luenga le kaya o le ma luor kaya so le ka ke ia fa pe ka ika yo o se sire le o kan kan o mai foi le fang fang ko ika wal mako fa le ma wa lu kon fa ai ele se pui pui verga ia fa le u ka le fa to anga ila aso ka vole le ka fu la lo fa o mu so le malo ka ke i fonga e pura pura i fonga so le ko ki ia o mai la un ko le povi ka ko ki o mai la ko povi ai sia inga ya ka ikari le fo usu mai povi e o mai e fafangu runga mai ngo foi ai runga fa ki la mo moe le winga wala fa ya ko le maka uki o povi la so yo fa o le laki alo ka va vengo fo lo ka va vela i runga me mo ya ka ke ya le a fe yo ka la ngu e po mo ko fo ringa la ngu ko povi yo ya ai tatou taratara noa le nei fiafi
mo mori le nga fa tai i le tau na pale foi ia a o tari i tatou taimi ia e pe ona masani ai ia le nei foi aso sa pisi lava i le tele foi o so tatou atu no sa fa pe ona so tai mai ia i nai la tau fuafuanga fia fai sa moni o nanga nga le wo ye kota ia ele o mawala ele si au ai ga le leo i se fa mtalanga au le o nganga nga le kota o makua yo opisi o fa akaunga o fa atau e momori a ainga yo tulanga ya lato me fale fia ba ai o tatu company lang suar motonga ia o kulanga o ke aru ho inge va ai ka o pa se i kampangi va ale so yo ia o le nganga fia o le au mai o fatu tuanga so tatu o tunu e pe ona masani ai ia ai o ta ia te sa monei ia mafemo e ai a watu langa ia fai o tongi no for tari malo ai le ngata i leo va ai o ta vale tongi po rental cars ia o le situ langa ia o lo karula le e vai wo ai mo me va inga mo me i e fo e su i ai mo me i fa malama son wo fe kuringa ia ka ika ake wa kire ya ngo kamarus fe mo e ai solo e fai fe ora tunu ko e ar fa pe mo sesi kota e mafaianga ya rua kwa se e fufuru ai pon mako ainga yo ya tu langa na ole anganga fia ole mai o fatu tuanga yo ele au maua fo ia fa fitai ai so tatu atu no wala papa au ya tunu mamau au mai fatu tuanga ta ngalu ya tu ai kota ia isa monei ya po moon fa malemo fa tafea ya o copy rocha wa va ai mau ingo ss ya ai fa fitai tatu mafutanga fa au ya le fo ia le nei fiafi ya le so lulu nei le so fa masino uni on masina ne uni se masina ta u fo ilo o langa awai o le masina ya o le birthday o le birthday kotare le sasol masina ngere ka u ko ya o ko ya ai after ya le tu tatu au dia mai fo ile nei va hanga o tau sanga de savaringa ya le wa o tatu matale le masina no na ono ya wo fai o fo ile afa tau sanga mo mua po o ya ono yo le afa kau sanga le mo mua ia ka ko kuli ko ko le vavio la lo kau sanga yo ma lo nga rue ma lo ya te oto lo ai tau malele ya tunu mau ya awari sa ilingo manuia wana utatu ainga sa monei ya fa ma lo fo i sio tatu wa tunu o lo tau malai ya ile ala uswa nga ruenga masani fa ma lo le usu ma lo le no sa nga ruenga ma lo le tulanga le tausi ainga yo tausi matua tausi ngo fa nau yo fa malo fo ya te la to we usu da sa mo le tai au po malo le usu malo le su e kapa ka ai yo malo le o ke pasi malo le o isi tu pulanga malo le o fo da lo ngi kai ala e usu nai matu e fai maru tai au yo sole ma afia ngai ma ko ai nga wo fai ma fe o inga fai ma fu fu nga ne ya so fa taunga ma sole ma fe lo pikin ma fish and chips i le kako faria ma wa kulo ku nga ile pakale wo le wo official lo mesa ile le mauta pule nu ya soya ole ola so le fa ko fa mai ku pulanga ri o isi la tu o fu o fa ka mi o nga wo le o ya o te tarito o te lo ye po to nga lu er sana mar va nga i le official lo wa ko maro ar sanga nga pule nga le official lo nga se ko ka nga i fo ye taimi o aonga te tauna ye tamiti aonga i tono fale aonga ai lo kaimi o aonga ai fai ngofo nga ngai i no fuanga na ma ono fuanga na fai fa pitoa e nga ia tu ye ainga ma tua mala to fa nau ya e fai malo longa ye le tunu upe pe o taimi o tar malo longa foi le o fai le lunch ya fa tau me ai ma nga i no fuanga savilina o mata pena le ai aku la ka pe aku ia nai matua fo ia ai kau de vai ia ko inga kupulanga ma la ko ngofo ma la ko pususinga e fai mai au ke vai aku la kala anga la ka nge se la palapa nga lo ka fuea fa le ia inga yo ya mare simia lai aku lai mama lai ta pena i la to lo
tapena ina no fuanga ia mere yengi sole e fai ulaulanga ka ki ia murisika leki mambangu ka pa solo ai malalo la au lalo kadie ia ona no fuanga na ua tapena ma ua saunga le mo nai ainga ai mai se ia nai matua wa ia nisi o matua a fo ine e fa tali e tanga ta fainga luenga i lalo la auna se ma nava no fa tasila ia man fa na u tu wala au yo ia se to tanga ia ia sana man vaenga inai ile mautala le official le ona i tuina si ko ka i fo ia ko ngo fo se fuanga ia nga ko pulanga fa pena kuli ese oi se me oi fa ila ko si kai dinga ia ai tatou fanga solo le nei fiafi ia ona e lo fa tu foi ia o le vale fiafi inisio atunu lo tatou mafuta ia awai pe ia pa wala ko ule pe fikiri kai minge ia ka ko por kala me australia o le wala le la kale ba ai kusala la kale li mai australia ila fiafi ia a america ia a foi le valu i was fusu tasu luatas o ko nga kai minga la ia ia la fu wa ia tuto ai tau nu i fanua ia fanua ia ele america ia malanga fu ia tau ia lo kai malanga ri kama kiki le kama kiki ngale ia o asiata ia mai se ia o vai ku la o fonga maka ku le la nga pu men la vale sorry o ku le lo la wori e po la me wo wo fo nge wo po le me ke vai ku ya le ata wo pe po le ya ru ila no malanga america ke wo esa o asiaka ke wo kama mo yang kama ki papa tati ia nga ke ala ia wa maua ko masesi yo artu langa na fa fonga so tatu tunu ia lau tu mai ia le malanga fo ia tatu tatu ia i to tonu ia po ele fo america ia ma lo fa tai le tu tau nu sanga le mu ia le ni fa lave ia na tu lai mai ia ai pe tu langa na fa fonga so tatu tunu tatu fa nga solo mo fa tai tatu motonga no wa sia tatu motonga ile malamba le lama ni si fo fa tau sa fa mai la tunu wa aya nge ke wa kwa fa pitoa la ya lu taimine afa tawolo ai masio seki no fo anga ngata iku anga ese mo mo fa tai se sakia sur le soir fo se uso le fo nei mo mo fa tai se uso ya fangalima fa mui ya ile tu sai fo imale tongi mai ola oka ile tatu company motonga ya le se yo to alu ita ya po wa den fo fa tali tato kiliva den malangan motel salafai ya fa pesa fia mai le fefinei ya lo no winga mo mori oka i so tato inga fo tua inga ai fo ya fa pe fo ye ai ya ele misi la so ta yao tulanga na fa tai tele so tato tunu yo na ba ya fo tato tangata o tu va ai seki ya fa tai lava ile ave company motonga ia e fai ma company e tautua mo oe i tūlanga i mea fale. Ia, o le kūlanga lava quality, mga o mia le quality le lei tūlanga i mea fale, wha taulu motonga. A maise leo au nanga i le tele o tātou au nanga se o iai, pe ona iai whatari malo, i tūlanga i au nanga i vai whane nā tura, ia mara tele o isi au nanga i pe o loli masini, pe ila tūlanga nā, whaftai tātou kampanian motonga, le fionga whalolonga, ia lupe matasila, ia ai mai se ia le wharatua fo ia fui mono, ia le nanga sua le tato proklame o kota mar whaleo, ia pe ila tūlanga nā precise Samoa, sunga ia mase Charles Mase, leo wai Samoa nei, ia inisi fo yo o fuafuanga, ia mo fo se ava noa whatara noa sunga ia mase, po le ase tūlanga wo ia tato YouTube, ia manisi o fesiri o lo fiatani, ila mamalo so tato atu nu olo ia wo mata on fayala to channel musika, ia ai mai se wo ia tato channel ia pe fo to fine ia to fanga meke, na wo ia langa channel mo le fala ro ina orana sui pe ia po tūlanga ilana sui po le ale me ke ilo te anga va ai e tapena ia fai ba wo so se le ni no YouTube ia ai pe la tūlanga na ia la tatu fanga solo tatu nanga ne fiafi ia le fu fa tari so tatu tunu ele aya ni
au ne mata upo turi apa ina ia tato wa ngai ma ia mo sa iri ringa o le ami yo peila o tu langa na a fa fetai wa tau nuu wa a mata le nei fa moi moi a sa iri ngola mi tonu wana tele fo itala fera ila ko ngakele kala ina maka upuringi fea lele wore ai ma sese ko kau kala iruma a wa makua ile loa po le alme wa kupu eoe wa makua ile loa po le alme wa kupu a lea wo o mele masinga wai a o kala nginga kala isolo naka ko fa fon iso tatu tunu eoe wala nga o kolo a o ngai pipelo o me fau eoe le ai a lea wo to ai tau nu i fanua a ila tou ya po lo ia fo mai fafo KC a King's Castle lea o tau nu i fanua ila tou nei sa lai ona a fetu na i le taimi al famsnonga e fu le taimi ava no ia mo mori foi fa tai famsnonga a ile anga a wai e fai ngo fie ona mam la famsnonga a wai la ko ke lo kai mi ava ngo ai ke si a po ila tou wa avea ma loia a ia ila lo fa malo tau pulenga a ia le pe on fa ngo mo ke si King's Castle ia war taimi ho so i for tu tamai tai ia sa fa ngo le QC Queen's Council ia pe tai le wa suia nei le tupu ia salesa salesa kota ia po King kota salesa ia le la King's Council ia wai na te le atala fa mai wa lucky from snonga tu ava no ai tapula ma taimi a fa ono ava no ma ia wa veina mata upune eo ya or tu langa lana le ala wale ko pisa ai wa nga le fa longo nga ole pa le pake nga le ai or ka ka ko am le polo le la kunga nga le polo ya u man ko lo makiri kiki ya soi eo fa ku le fa ko a fa me yo mo polo pu le ko a fa nga man ko la e fai le nga ia awange ia fiki le polo mai lore si wala ka ka or ka piko siri le ngale leila ka le au le foi la oli mai ke a fodi mai ke wa per ke wa ai la asu lunga olo la pingi foi ka fue so le nga sau al sau ke pe o pur wa fi le nga sau wa kongi mau lo ka lu fiu wa vai le polo or ka le ka o le kiro no po fe o le polo e fu ai ka mo e nga kuri ai ya wa ke ide bala awa ko le lo makua la ka pua i mai kua la paki mai ma ye ya la ko fa sanga i duang ale mau mane polo paki uso la fa sanga i duang e po fe polo le mau de paki wa makua i ma polo fola pe o pang ke kere polo yo le fa fo ga so tato tu no ya ai tu langa na tatou taratara noa ina nea fiafili fauauina o le tatou tala oto mai le faamasinoga ia o le saʻiliga o le amitonu sole se ua kakeʻi foʻi sole ua gagalo foʻi SSIG love OLFP ea po ai ea ia ua gagalo foʻi o age foʻi screenshot lau live lele gafai mai i le faalauloaina o loa tatou kampania le moto so na mai foi no fai mai foi kaika ga ke ya le wa sia koi bangai kama yo o asiata ya skamo fonki o ngai kanga e pe pu punga ke mi umar ki nga le loko o ya pai mai wa so le o le punga fangau tangata ya mana ia mafie fie ya kota ia mana yuso foi i tu langa i fa sala launga ma me fa pena ai o le winga la fa talanga oka o kele lo plan me ai mai le loko kalo fai ke o ko lo i ku nga i ku la e ai mai ako loko ya kota ya la kala ngoya ya kia wale ma ko fai mai ya ma ma ko fai mai ya ma ia ai o le mea mogi ya ko kele maua me ye maua kota o le mea mogi nga
wanga ar ko nga pawanga ar ko me ngai fai o le faaleanga loko leanga ngai ala fo ko loko leanga i disi kai o le ko foi ngale wa bo manga faaleanga mai lo ka ainga o lo ko rua malaka fanga le mo la kwala e mai ma voi fuko kai e le o solo moli a ko tai nga me ko ki fai mai ai mai ma ya la fola se vai u fai foi fola nga aku mai ya le a foi le fai nga malo ngai la o el page le ya e mo mo ko so ma ko e ko so ifia vai o ke mo ko so o le pai la usikai ni hey kau fa mama me ko so le pai le kau ki tsua va oi do so ya halu ye fai se mele le moro ainga fai wa ki ngalo loko le lepa ga kau fa le anga ele ese lu manga o maua mai la me ga fai vai se okay foi vai se okay foi awa ku ngai o ko ngai ko ri ku la nga ku la ya fai a le va ga kau fa le anga ya ngoa ma sau pa fa la nga mau vai sau e ba sau pa fa la sau ba sau pa ya oi sau la ba ku sau pa ya kia ya Pela tu langa na i le fa fonga so tatu watunu ya e pe ona tato fa so ai fo i le nei va ngore fiafi ya ai sei ko fo i ngone mea si va aya kwa san ska va ya e ya faafetai o tatou atunuu lea tusitusi mai ia ae mai se o le tulaga foi lea ia faamanatu mai o nisi o vaega ia e ao foi ia faafetai foi le atunuu lea faamalosi mai kota ui mai maua i folou kai mii oe ae kusol kako mele fai le kako ki faukua aku ia e ke fiu e faaleaga kota e akileaga maua mea kota i lau mea gae fai o ka ngaka ngai laika ku ya kau faaleaga nga o ka ngaka ngai a lofa mai a kota boilo ku la ia ile yo a tatu tartara no tatu ya tatu por kalame masani ya pe ona masani ai ya ya pe la tu langa na ya fa fela ya toi foi e ya isi si tatu wo ya po le sunga fa fengainga fa fa to ina ya timetali ngafa la ma futa mai Hawaii i ngai le mele ko kikia u fa nga wai ngai kalihi kuse ele fa nga wai ko kiki ya fa nga ngai kalihi i Hawaii fa fero e toi hoi e fa no le so fo le sunga fa fenga po le fa fa to ina fa mai ya la pato bo le va fa ya o nga ya la ko i le mo nga ya so ya ia si ta ma fo ia po le au na le tua yo mai an ma ko ai o ka o sa wa ia so i fo man ria i la sunga fa fenga nga ya timetali ngafa ia lo ma futa mai wa ia fa tai na vale ave fo yo por kalame kota fa fo ma se fa ola totonga ia o se fuala au de lei mo me o aso fo ia va ya ku pio ka fa i fo i lalo wa ka sa mai le o le lalo langi ai kipi lo kota i kua ya pela tu man mambalo so tato tu no vatasi mai ma lor so i fo manuia tato fanga solo ia tato tara no anga ile ia fiafi ia pe fo ona tato fa so ai ma ma tato fanga solo ai i tawo manga fa msnonga ia tato te amata mai fo i tawo manga sa ngata mai ai ina ia le so ongor ka ko fa moe tatou te hanga i tatou te makta mai i le soso onga lea ina e fa so solo mai lava i lupa yo o le so le foi sato e fa wa welem le ia le moli mau ia o fesiri matali ia ale le sunga le li leo te tai leo le sunga ia tupa i sapani o le moli mau lona lua o le wa afa fo i mare vai aso lona lua kako mau faula ia le lima vai aso fa ongo ya ise me kupu ko me la ai ka ko kuri makai au wa o lo sa ausi le fa fofonga ma le sila ta mai tai fa msino mo moli fo fa ma lo ta mai tai fa msino
yo ai mai si ole official famsnonga ile lato ngaluenga ile fai ngo fie foi le fa longo I tu e lua o se famsnonga ia matau ba ai iai po ole se me o momori mai e fua ia lato fai unga ia olo o sa ausi mama tuai fa longo mane tutoa le tamaita I famsino ya talasa saanga ia tu sai matau mango le ni mataupu ia pe ila tulanga na tatou te taratara noa fa awau e tu sai matau mango sa ilingo le tonu ia pe ona laua lunga ile nei foi vai tau ia I tulanga mataupu olo ia tono so tatou atunu ia ole mele ka ko ke ngaka mai ai po le tatou ole aka ku maka fa awau mai lai ile moli mau ia po le kenge leo Marie o Marie lea ai foi le kenge le fa mai Samuelu le ngala yele pasita o koma ko le mon mau Samuelu o le kenge leo Marie o le ni solonko rua o la fa makala mai Samuelu tu langa uma ile la maftanga mama Marie lea ile nga waku le la pasita ile polea ai tupu ai lo mal fa vlave bo o fo ifa fa ye kon se la o lima so kausanga le lope fiku se la mo kupu aso bo fiku se la mo kupu ngo fa ngo fo ya o kera ko ya ku la ka vale o fer wa yo le mena tupu e fa vlave o le me okay o fo ai lo loto le fa matalanga Samuel le moli mau Samuelu le sai lungo tauta ya ile lua fe lua spul martol le sai lungo tauta ya ngamba kuwa yo walu kilo umai menga nga ye moli mau Samuel le ya se me misi yo le se me misi o ofesili ya la ia fa pelo ma vo fa o ke fa ya ko me uma le sai moli mau Samuelu le ka kia e o ala e o le fa lo fa papa kiu ngare kona le ye ala ye luma nga ye kwase e kilo le kawa ya e mai luma tu me uma makwai o kele lo po le armela la ufa ya kwai I lo utar tonua e se sere mon mau Samuel luma o se me fa la le ko kiki ya so uma wa yo kuku yo ku mo kilo o so fa fo fika le me le ka ku ko pasita Samuel mama Marie le wa fa penge ya kulava Marie le ala ukuma kilo I le fa bakalanga Samuel fa mai e va ya kwa ya e mai fa ku Marie le ka kula kiki se I pasir ka kala ya e mai e kama ya e nga kala ka sama mo e ke no kwa ya e merkaka ile malama o mori ele nga ko inga yuta ile tuala yuta malama o la ko mori o moli o farsa o moli o awala ia au va pe o le maua ile va ai u fu e tau sanga Samuel pe makua aku il ko nga h le ika o le kaunga ma lo siro la kawai ele ima se me kau fa ngefu pe ka kan hoi pe ko solo ka maka ko kilo le ai kasi ar ko ngingo ka maka ko aku ngawo ko nga o mai fa fo faku ka atu langa na ele ai maseme o misi ala yang kalango ai Samuel ole aya e mai ole lo langa ku ngar ka vale male meang ka kiai o inga e makuai maua umai le mele lentala no e Samuel o fa pera ile kalo faisia ka mai kiki kalo faisia halo la tunu kalo faisia halo la tunu pe ole lava le mea wa ya asi o tatu talia wa o lo fa longo mar to al fam sdonga I tawol manga ya le fo di fam sdonga la tunu e tu sai ma me o lo ripotia I mo tatu tartar no ai ka ko wa nga ila ya Marie sa to e tu facili e Robert ia ma to e nga ile sunga le loia ya ma loia le mai fafo ma ko o ko inga mare mar fa finge pala sole o ke fai yaku e maka ukia kama foi le peso maria fangi o aki le au mangol fesi sa toi fa manatu ye eloia ne mai fafo ya tupai
tu lo foi ta o so o swa fo le tamari ona o lona taimi le ale ye lungo o fatino ngona mori mau sa ko fa ma ku fa mo le kali de siri kali de siri ia fa pena fo ila ia le ia le ia le ia le fa manatu fo i po se tu alalo ia ma se fa tuanga atama tai fa msino sa fai i le mori mau le leo le mori mau lo na lua le leo por sunga le leo sa fia ngai male so soenga sunga le tai leo ya tu pa isa pani le marfanga sa fa mga ku fo ye fa ko ma kai fa msino au ke ka milo fua au ke alu fua mai me fa longo here sei mai isi fa mtalanga ku mori maunga se io mai la ko lumole il ko kongo pok fa msingo o nga ila ia yo fosilia loia aya nga straight to the point nga sa o e kali de fesidi afa pele ma fai nga e kali de fesidi e ma fai la ba e fai lo mai fa msnoga e kere kali de fesidi la e kere kali de fesidi la ai o le mele la wa ko fesidi i ala ke ka amilo mai ka nga i mai me nga fa longo ile su nga kala le ai la le wa umon fo to ina fa msnoga ile tama tai fa msino le ai fautuaina le moli mau leo por sunga ya tu paisa pani le ai kau mau mai mana mele straight to the point aga isa o ai le mele fasidi ia pe ona fasidi ai ia lo ia nei mai fafo ia o le si lava nga na nga ai mai talu mai na fita to ole le ai o se fa mau maunga pe le ai se mea nga fa mawinga o le fa matalanga mari mai le asoiva se fulu mane tasi, se fulu mane lua. Fa aso. Le ai se mea nga fa mawinga. Ore kaimira ave fa aso. Sa matua i fesili ngia e loia. Po le liko team lea, ale tu te te. Po le tu lea lo, yeila tau ia o lo moria. Le te ena moria. Wan mea ngai ninga fa ingo le tu te te. O le ala ko ke enga morianga ia leo. Sa makua i sa mala eloia. O fea nga yai mari. I le kasi lua koru fa sutasi. O i iwa sfuru sutasi su lua. Ai whako a wha maul wha mkalanga sfuru koru o yungi. Oi. Tali tupai. Pato ato e fo i ngā luenga. Mai lana malolonga. I le aso se furu martonu. Oi. Ia. Ai. Se i. E nga kele i loa, ele i whaia se whamkalanga a Marie, mai yaso ia. Nga kele i sia kia foi, pe nga whai se whamkalanga a Marie, mai yaso ia, le aso iwa se fulu su tasi su lua. E pei o na wha tonu ina ai. Ana leo, sa tuu iai Marie e whai whamkalanga. Eo. Ia kai mira le lipo kia le nga o ila ia Marie ma le leo lea. Leo o le mali e o tali o fesili matali o le vaenga tonu rea. Eo, na fesili ngia, ai se ana ele, ai se awa e wha matu uai le moli mau. A wale mea mongi aia. O kere i lopo le hale me wale ngako ufua Marie e oru man leo. A wale kuri Marie e aru e ngofo le lako a inga. Wa iai se mea o fua e ka penga i le melea. Kuri Maria la ko ai nga sa ipiki mai la so fa ilang fa kalanga. Le mele ai fa aso le se mori mau. Le nga o ma le leo. Yo, fa mai tu pai. Na fa mai le leo ai nga ya Marie fa pe na fo le tala Marie e ai nga le leo. Yo. Le nga le nga fa maku e o. Yo. Mai fo tu pai. E na te lo ale sa nga le mu o Marie. Ile va ai nga le leo le. Yo. Ya, na te ilo foi. Ya, e fai to ruo le leo ma. Mai ele ai se. Ya, wa fai ngai ma fau nga fa pe. Ai nga loi. O se makua i pomu wale mea lenga fa fa we le leo. O se makua i pomu o pomu. Yo. Se ka ko fa u kala ya. E yai mea nga kupu ai nga. Pe on tatu proclamer po. E yai mea sa kupu ai nga.
sa to fe silingia e loia ala me ngale ku ai se leo ka mai kai ai fai mai le sang fa ku ku ngai leo ka mai kai e fa o ye se alu ma ave maria yo a ole a la va la le me ngale nga ma fa fa fua e va ai se alu e ba mo de maria a ole ku maria alu la ko ai nga si ka ko fa u kala ye yo le ka mai kai mi le kala ngo ai leo nga fa ko ngoi ku pai e fai fa mo kalanga le ka mai kai mi nga kami solo ai polo ma ka leo yo le ka mai kai mi nga fa fa se ngui dan men ka ngu yai dan men sa ka ngu yai ya nga o ile fa pe mai e makio so okay kwa i va ve nga ke leo aku so le ko ma kai fa fa le so nga ke o fe ala ngi me fa pe nga fai wa ke ko ma kai fa fa le yai fa ko hangar ki apolo ele moer ki apolo e ma fa ki apolo ile nga yo inga malenga yo inga yo bo ka ko fa ka fe ala le mea wan mea ni ko fa ku ele sa o uma me fa ye leo ele fa pe a malo le malo o nga sa o uma ile o me la ko ke fa ya ele ai nga o ya yesu nga o ya yesu nga o so fa ye ki apolo yo ona va fe ala o mai leo fa me leo fa ka ko leo fa winga ma yesu nga sawa i foi fa ngar ki apolo ya le le o fo ile kari fa mai ya fa ko ruo le awa ona me ku e ve sire le o balon ko ruo fe sire sa ka ku fe sire ele ma vo fa o ia sunga fo tai le sorry alu aku ngai la mama ri kir fo ko ruo fe sire o ile kenye e lo ko ruo langa le wa hulu ki apolo ma vo fa pau wala me la finga ko ki apolo ia o mama ri vai lai a soiva se fulu su kasi su lua le se fam kalanga fer me nga mari fer me nga ka fa sam mari ya sidi nga e ko kali mai lai ko fam sno yo le a wa yai mo li mau le tutete inga yo inga fa sori tu la fono le sa tupu le taimi le yo yai mo li mau le tutete po mo li mau le tu le leo lo te ena mo rianga leo e yai nga yo inga sori kula fongo nga kupu le kaimi lea nga o waile leo le mamari yo ya awai ya uka ko lo uma ele ka fa makala ile tunu au le winga fa talanga lea mere mo mele mo oisi fa kingo nga wenga alai lamba ko kongo lo viso leo e kinga nga fai kai ko lua fai fa ngau ile loa ki apolo si pela nga mea pe haonga nga wako ki apolo sa fa ile le kongo maka yo ile loa ki apolo si pela nga mea fa pe oi ia la ngole leo le fa ko lua man fa ngau le ai yo ile loa ki apolo si pela nga mea e makwa sa fa ile ki apolo lo wisu ai ku nga mai i me yo mako pe fa sa vidi voi ngale nga va ai la ia le sa malanga lo wola yo tato fa wau ia ole moni maula mari le fa pe mai fa ko afa mau da so se furu ma le kolo yungi yo ka ke ere sia kia fo ye tu pai sapani inga wa ko fo ya ku ile ngal wenga ile mai ayo sanga malolonga mea pe nga faile moni ma ere sia kia ele fe siringia masa ka ka siringia le nga o mari sorry o fe ala me nga roya mama ri kai mi ako ne ale le fa se fam kala mai na sa mala eloya o le kai mi kongu le nga sui ai yo o kai mi kongu le nga fa ma losi ai e sui le fam kala le kai mi kongu le nga fa ma losi ai lo mari e sui le fam kala o ngale wa fo ile lofa yo o fo ile lofa o le mera ka kopu sui e lo mal fam kala o le la se vi inga mo o le leo nga o mamari ele ai se mea e ke kami fua
ua pea mo le king pu vo le wale ma se me ko yo fa pea o le ale fa mo ai alu ka walu manga fa msingo nga ilo ai fo e lo ko ruo mala fa nga le mea le ga fa ya mari ma le mon mau la ye mon mau pe ona sa pe ona fa ai lo to from snow o le ala ka unga o e ngamia o e fa maongi o le kali le ai o le kali le ai le ala wo pe wa vele si ala mafukanga si ala mafukanga vo ile wo pe ya le ngari o le ga sori e markula fo wo ko e suye mar fam kalanga mari o nga wa ya ai la fo le upa la vo ngale le kapisa ngi ya nga o ko nga mer nga le ngi le ala fai mai sapani se ia sau pele leo sa fa ia fam talanga mari ya nga kali la ia le me ya ka ko fa kali ai ka ko fa kali la ai ka ko fa kali ai ya lesi me sa fa ilo le loya e le tal fe ngai i se leo fa ia so suenga na to e alu ma avele moli mau ile la to fale po la to ai le ka fe ngai ya ki au e sao wa i sao le e ka fe ngai ya i fo i mori mau sa fa malosi e au leo ya ile kaimi le nga o ai fa le mele sa ka kau o nga o mari ma se leo ka mai kai ai fa mai ku pai ya o le leo le nga o mari nga ave yai longa fa ko kwanga e sa nga le mu wai mari yo le ala sa nga le mu o le nga so de ku la fo o le nga fa ile fa malo singa ile mele o nga le nga ile fa malo singa le nga fa ile mele se i sau pe la le leo le kali ile fsini ma se i sau la mari a ile yanka vidie e lo ia mai fa fo nga kiol mea ai o ya kako fanga solo o leo wa ia ile stasio o vai nga fa ilo mai tono fam snoga ile so ai pe ngo fa ya o le kako ke fa wau mai lava i ile mesa inga ia le leide so o nga kunga o le kako maka ya a wa fe city le sa ko fe city nga sa nga le mula mari ile kaimi le nga o ai ma leo ile kaimi le nga ia ila lo leo ya awai ili kawalu mangal maka upu ngi ile ulua suenga ile suenga to va sa upu ile suenga le sa fa ya ili o fatau malama ile statement la mari olo oia lango ai e sao mai ta uai e sao sala ai masamuelu ile pole nga kupu ele mali wa tu au le nga so ai ka vare tu au moki tu lo ai ua koe soi le mori mau mari inga ua o ma leo fai se kulanga foi lele ua pei lava o se mafukanga ua leva ma koe sui e malanga fa makalanga leala nga lailo o nga foi moli yanga ia ufanga solongi leo moli ai Samuelu masivai ya ai lenga kai lea le wa afia tu le ava mais le moli mau longa lua la leo e pei o nga iai fai mai tupai na lato wo masema mari ile no fuanga tonu sa tupu ai le fa la velave i longa kaimi o langa susuenga le lua afe lua sfun malua fai mai tupai nga o masema mari ile ngo fuanga le sa ku po fa la velanga o ke kamalo tu au mai ke engai le si mele nga ka ko la post nga leila o me foi e ka ku ngo fomo ka kilo ka ke fa pe bo ka ku fa masingo pe a mai ka ka le pe a mai ka ka le o le mele ke enga tupai
Fa mai e o ia ele karikongo I kala le Samuelu pu enga waka ia se fulu mita. Male 5 mita. Io. A ngofo le lalo mafau fau. O le ara ko nga kaka ye Samuel tu lo lava ya le usa fo ya Sam. Ai e ngofo lalo mafau fau fo ile. Ma kilo. O le ara ko nga kaka le ye Samuel. Io, o le ara le ko nga kaka ye Samuel. O le mea moni. Nga o nga ka wa Samuelu o le mea ka o se fulu mika. Ai le ilo Samuelu le mama o le mea ka o se fulu mika. Ai anga fa apea la. E fa akingo, e fa singo, e fa apea aku yai. Se ka fa singo, mai o le mama o nga e loa kwa I tu au. La le mama o nga e loa kwa so anga. E mafai yang fa singo lima Samuelu. Apea. O le kongo le mea ku mai poura. O le foi tūlanga I pe ona fina wai tu pai I ata ma me fa pena na pu telefoni. Sa fa pe ona sa mala le loia. Po loia ia mai fafo. La ye ni mon mo rio me puaka. La sa mala malama I go fuanga ka. A wangi a vele upo le po. Po le pong sa e fai ma alo fanga o melia. La ya ga mala malama ifo. Le fale sa ke le ga le mala malama. Eo. Ma ngai are fina ngalo ia o lo tau mafai mon mata upu nei. Ya mai sa yai lava tūlanga yai nisi ofisiri ua toe I oe yai le sa fai susuenga ia por sunga tupai ina ua ofisiri ngia ma tu ofisiri peloia e tu sai mara sa I linga on mata upulea ia lesi vaenga sa fa apea ona so fa I loia pe ai se ana le fai ai mo lianga o ila tone ia por sunga Samuelu ile kaimi nga fai ia mori mauma mea io ai anga le ali ya e foa le mori mau por le interview o Samuelu lunga tauta ya ile ya se tema lua fe rusu marko ene o lo so fakapiko o leisi le vaenga o lo tuli a pu eloia pe ai se anga le fai ai mori yanga ile kaimi nga umari so suenga ai se anga le fai ai kaimi nga io o lea anga le alu a Samuelu langa mori maulunga tauta yae. I le lua whenua kolu ya setema. E le la ngā lo mana mea. Le ana mea kupu le la ngā nga. Le fuina tui fesilia e lo ia. Eoi. Masa ausi la vale le whafafonga. Ale tamaitai whaamsino ya talasa. Sa fesili ngia e lo ia. Po le ale mea ngā. Le inga whaasara lau runga le Facebook. Le suenga o Samuelu. Eoi. Po le ale mea ngā. Le inga whaasara lau runga le Facebook. Ma runga o penga ka whailang. Le suenga o Samuelu. Eoi. Se ka ko whaauka I me le su e me roi. Ua makua I o le sa ili ngā loia. I le lo loko le maka upuri. O ngā o le memo mua. O le whaila le kalango I lumo romsinonga. E le o mauku. E le o mauku le whaila le lumo romsinonga. Mea foi ngā ua umi ai. Sa iai le tari tonu ngā whamasonga. Fesilia kwa makari. Fesili makari. E peisi lunga o susuenga. Po le whaila. Ai ale mele iai. Fai o le ai yongi wha maunga. Le tala anga o le mata upu. E whai le kala anga o le mata upu. A mea o le aso a. Ngā wakwai Maria interview e ai. Pe interview e ai. A mea o le aso a so ai. O whianga iai Maria aso e wha. Ioi. E whai le tala anga o le mata upu. E wha mau umai. Lalo si kepu ngā ngā iai maka upu. Ioi. E o lai le kere fongi mana mele fe pasia inge yei whamtalaka. Lea wa I oe mai le kere fongi. Lea wa I oe tupai. E sa o ngā bakul kere fongi Samuel. Au mai lo ia. E le o popole. Aua ke popole mea ngai ko kore kere fongi.
ai nga le nga fia iro a pe sa nga ba i fa mai tupa nga ba ku telefoni fe la o yai telefoni wai sa fa ma mafa sa no nga loia o le telefoni lea o le fa moenga lea o le si va nga malosi o le mori mawar kamano Samuel fe an me nga yai fiu Samuel ko ka wanga o belang telefoni le ofisolo leo fiu Samuel e ko ya ka wanga o belang telefoni ile ofisolo leo ma vai na makaukia le ale me ngari ko ka fia ke fonge Samuel a wa le bo sa i lo e tupa e sa o nga ba ku ke fonge nga ala ko ka fia ke fonge Samuel o nga sa o me ya ka ka la Samuel lu nga langa ilanga interview sa o Samuel nga ia pu e a ka tu au nga ia pu e le ka ka vale yo nga ala ko ke langa fo ko fa nga u pu le fa mai o Samuel o le panka nga ho o nga ho ale fai pure o lau maru ia lo ngai ngoi baka upure nga fai mai le upure nga o ale fai pure nga o lo ngale mafau ma fa meu Samuel o panka le wala ka ngai kala li i fai ngal panka alo me kadi au konga le mafau kan me ngani ngale before fai de wo ioe ne sa fa mai sa pangi sa nga ba ku ke fongi talar me nga fiwa Samuel ka wanga ulang ke fongi mai au ko lan me ngari before ke fongi Samuel ka o Samuel le yai i men ka pu e lang ke fongi mo musu le ko ya before mo musu le before ke fongi Samuel o ngai sao wa ang fa pesa ke ko le yang me e kong bo le van ko ya before e ko fu u ma le ma ke fongi ka mo ka fi o ma le le me o ka o fi ke fongi Samuel por kulanga o ko kurioso lola ia nga kai mi a mai le upurea au mai le upurea o le kama o le panka sa panka ele nga kala nga ko fa le anga la ko me fa le anga foi o ko kama ri anga Samuel le si me maka u kia maka nga nga fa ele nga ko fa sala lau mai no Facebook ko su nga Samuel ele i so nga kula fongo fa maungia ai wa ka fa ibe bella o nga humu wa ka fa pupunga afi o mea inga wari ya ene moni mawa Samuel i lunga o tauta ia ai ma aila le malolo wo popole ko ka ngofi lo fa sala lau mai le ka Samuel i lunga masu e ma Samuel i lunga le Facebook pa lunga penka fa ilangi lunga wala fa sala lau ya le si ko me apiko selinga le anga nga fai ko au maia le PC o Samuel o le pepalanga nga o le ofisa o leo yai se ivanga nga wa manga o mia mai fa mastonga fa kwa avakula ie se kai mi fa mastonga the previous conviction le pepa fa makalanga mo yanga mua o Samuel au fenga fa sala lau mai lunga a mai fa la wa kele lunga le ale ngor ko mea fai fa leanga o le kau fa leanga fo le ngor mea lea lavo fa nga solo ta o mangal mata upule ne o lea lavo ke fa longo mo kuri makai po ofea mea fau ye fa mai leo o lea ele o mafai nga lako ka ofiofi akule ma losi o la sofa ya loya fe o ye me fau yang ko fai mai ma fai mo dianga ma ka ofia mai dia kama Samuel se vai wo over marca usanga ka ofia
Io. Sama kwa iku ife sili elo ia. Ano me ngale fa ye mori anga Samuel le kai mi mua. Ka fa ile ko susu. A ole anga le oso Samuel lu tau ta yae. Ile lu oru ko bia setema. E ko ke le la ngalo. Se va ile malepe le nga malepe le la lolangi. Inga ua sau Samuel lu. Ala fa kala Samuel wa fiwe ku waru leo. Ku waru leo. Fela nga sudu Samuel. Paulo le wala sudu fa ilo alo malanga bon mau. Le ale fa talanga wingan mon mau Samuel. Ku kusale le mori mau Samuel. Nga fai leo. Le mori mau Samuel. Nga fai ya li o fa tau malama. Male mori mau Samuel. Le nga au mai nunga tata yae. Fela le mea fau. Ya ele fa longo. La ele sa onga le mea. O le mea fo ya ese fa mkalanga e kolu. Bo filiki le mafau o se mea fau. Au le sau e ku kusale lei. Eoi, ku kusa le lei. O le mea ka kusi susu e mo mua leo. Kusi le susu e ngā li o whatau malama. Se vai le ngā luenga fo inga whai e leta mari. Eoi, le ngā luenga ngā whai e leta mari. O le tau sa ili ilinga. O nei mata upu e pei ona ripotia e Samuel. Eoi, ngā fiu lo Samuel we koe aru leo e winga ilanga maka upu. Ile melea. Anga ilo i le official minister. Le alanga fe awa ye e la audel mari toa. Ia li o fatau malama. Sawa se e kangai i fa makalanga le kamarea. E le i fa apea i fo la audel mari toa la kai. E sa o Samuel le ai. Ioi. Na ka pai. Foi le fa ma Samuel ngor ku waru fa firo official leo. Na ka pai. E le tai fono. Se fa tuanga fa tu la fono. Ai mai se o kanga ri ko ku la fono. E la saudi o faila na ia susuenga. Anga sawa se kama leo ku afenga luenga ngafi. Bo kala fea ngai. Ya ole kama ri ele seru. I longa sao. Ile ngata susuenga. Fi na mo tu la fono i duma fa msnonga. Fi na mo faila leo. Ale wa avea la susuenga ngam fai. Ma fa apea mai ko mesinga. Ele avea sanga fa kanganga. Yo. Ele avea sanga fa kanganga ya dio. Ala me ngale kuria idi ole amakanga. Ai ko fai fa ko ngar ko mesinga. E ava e atu pai va ai le fai la dio e ko through yai ma ko e fatara no mo ma. Anga i loa la. E sori kula fongo nga yo inga dio. Fata malama. La me ngale ko fai fua. E fa nga fu fai la dio. Pe ai loa la pisi fai la dio. Ai loa ole la pisi nga luenga sa fatino le tamari. Tal me ngale ko fa ko ngu tu pai. E koe ore whaile e ngāru rue whatasi mani o whatau malama e whaila rea. Ai muli ane, inga ua sui ni mori maua mari, mō ria ilo mari o. Ioi. Muli ane ina ua sui ni mori maua mari, o ngā waka oko le moenga le leo, mō ria ilo mari o. Ioi. Ai anga whaapea goes through, i le whaila ani o e tusa aiman whatonunga, a awa paau. Se mangu wa leva nga vakul ka haka le mention nei wo I vakwe church ave lu ma snonga fa longo fam snonga I tawol manga o ko fo ila ia lea I talalo ia na fai il kom sinalo ele o se fam singo yo ele o ko ngi fam singo ta atia le ngalu wenga fam snonga o le la tou le mata fayoi Yala oi ave mari le fapo. Fai solor ko miracle round mamari. Nga ko mai la ya le suya I fam kalanga mari I. Ya la wa pa mai ma pomu le. Yo. Ya la wa pa mai ma pomu le. Ai la ma me mali en tu pula so.
Yo. Mea malia na tupu le so. Talo sanga le tua leo leo. Ile ina ia faia le moli maua Marie. Ai ese ral poco e fai mai. Lo nge fa nga ai mo me o wala fa nei ona po. Nga makua i sa mala makeke. Elo ia le tutite. Yo. Mafua anga. Fa mai langa e. E pala ai Marie va ya kua ya Samuelu masi vai. E pala ai nge keo va ya ku i ngisi o longa ainga. Oh, stupid keo. Lua se furu lua tausanga le matua. Fa fai mai dia kala fa vale vale. Yo. Yo la pala ai sa we mori mau. A le fa po le nga oi male leo leo. Nga e pala ai ga. Nga e pala ai. Yo. O le fa ka vilinga o le haka. Le foi bo faule si mea. Le hale mea la kulanga ese ai. Le au mayo Marie manga e fai kulanga mori mau le si piko. Yo. Ai sea. Fa masinonga le ame tonu. Kako va ai ku ngure fa. Po o le ha le po o wai le fasi o tangata i fea. E sa we give evidence i lu marko. Po o wai kaka son kula fongo i fea. E le kai nga kupule me o le ave fai mai le si poku. Langa fai mai langa leva ai mai kaka ngalako. I kangaka ia le si ku. Sa we pupula ye yo maka. Eoi, pupula ye yo maka. Baba ayak ya Samuel ngalua ke el pasita. Ele me la ke e wo fai ia mea. Kalau sanga ngale ku le nga fai de so. Ke enga mal malosi. Ele tu, elo ia le tutte. Ele vale alo ia mai fafo. Eoi. Ele vale alo ia mai fafo. Nal me la ke e wo esel me fai me mo mau Marie. Eoi. Nal me la ke e wo ese. Alwange i. Alwange i. E kasi alfe sira de roia pese mai Marie. Ah, pese Marie de me akoren kupu. Yo. Le leise e before Marie i se ka wai marfa maro singo ia. Yo, ah. Se ia luange i ele mianga lue lo ia ia. Ah, ai ko ulu ukore ulu. Yo. Ele mianga va ide. Ah, el kako lo makua lo ia le mai fafo. Le tina lo ia le palangi marko inga. Ai uma eseria o ulu. Yo. Se agora faua le mea lesi pipelo i lunga o lesi ngaluenga pipelo. Ya. Ya la ke pasita Samuel. Nga fai mai la ya le ele ma fai fefe ya Samuel. Ye. A fa kula kala. Ko kiki nga kusi kala ko kongo le poko fa masino. Ele ai se mo wang ya bangoa. On kanga ka ongo le va pia pia potu fa masino. Ala me la bali li ai. Yo. Tal me la lenga ke ya wa marili. Makua ike enga malo sielo ia ale tutite. Lesi excuse nga fai mai leo. Onga longa kaimi mua. Ah, kaimi mua lea. Se wa muringa ri le kaimi mua le pupula o makau eva. Yo. Wo peini le kau fai mai o kaimi mua. Inga wa ruai pupula kam le ruai kangaka. Yeah. So ia fia eva. Ya anu fai eva ka saula ia fia eva. Anu ke ile. Eva, aluange ile pupula o maka. Yo. Kafio lai.
Ei ke wa kere se kala ya mali ya po eva. O le fa me o lo ka mi mo mo. Ka fio lai. Se nga lo ka fia fukiulu. Ko. Ko la ya. Leo. Tu lo la va tatum tanga luenga. Avange mali ko kongu ile me fa ya intalavi ole. O le pokal ole fa masino. Le lope umange fa masi le interview ia le mori maua marui ai mo wai longa pepa ya wai alu wai sia ku ma mau le lalo langi wa ia fa makalanga fa avale valea fa mai la longa kai mi mua hey na mako ku hoi mako kai mi mua nga kari mako morianga yo ele ai masesi wa leva le lalo langi ngai ai masesi na le wingo la kalari rocha le ai masesi wa leva le lalo langi fa pea e nga ke iloa uma mea uma le ai kau ke ui uma mai lava i le uruai taimi pe ia le uruai makua i nga ua pupula maka o le uruai makua eo lan mea nga o iai ia langa a ore fai mai lea fa mai onga olonga kaimi mua senti ia wa kaimi mua o a fefe ya Samuelu masivai o a fefe nge ke wa inga ka nge wa inga a fa kwa va foi ngo ka fa longo wa fa in so le wingo la fa talanga se fa mole le ku malo avange marie fa ilanga mori mawile so ya ia ko ke fa salave ia le mea marekelo nga nga sa maretele tu wa inga tangata ave marie kong yo e no pe ke wa ave ye fa masingo le lo ia sanga kupe ia pe vi foi talasa sanga kupe pa se ai awa ia la e fa la fi mari ma o fa ka vale mari fa aso le se fa mkala ku sia no mai la ia manga e fa mai le si poku le moni mau ko te ena yo le ki o wa ya ku wa ku le lo dia pulu peki kaile le fa msino nga le u ka lu le valu ala o le fa ngor ke ele kwa ke enga elo ia ri tutite ha sao lan mela kula ga esel mon maua madire mai valaui lan mela esel poko e fai mai mon mau aluange fa asanga o inga e kasi ya kilo ale fa masingo iloa ke pepelo oi ma foi lela fa asanga ka ka ke la mon mau ai lela fa asanga ko oi vai a Samuelu kalo fa a sa voi vai la o anti la le si vai wow la ni so si vai la le mela la inga popole la le mela la inga fefe e ke kofo ko kongu le malu le poko vai hai anti e vala au ku ya Sam hai anto ala ke vai hai anto ava mai Sam le pasita le pasita ingalo au ke fio lai lava ai nge me wo so ya mole le leo mari ka ule me mongi ka ule me sao o le moli mau le mari wa la tupu fa masnonga nei wa anga le ko sui al mon mau mari ma fai mai e pepelo al mon mau Samuelu e le kupu le fa masinonga le nei nga sui lo le moli mau mari ya tupa isapani anga i lo matupa i male lato au sue ile fa matalanga Samuelu manga i tangata ta ue Samuelu le almen tupu na fai nguku
E sa o nga sau mo ru whaka o ngi povi I a oko. Fa me ole povi o me nga whaka o ku povi. E oi. Fi naulo ia. Fi naulo ia le tutete. Au mai Marie. Au wala mongi le or sa idingo la mio kong. Au mai Marie e kulu mai I. Kilo mai ai le fionga tamai tai fa masino. Kilo mai ai lo ia le tutete. Kilo ai lo ia le tu leo. Kilo mai ai mala kou la e lenga. Ia se mo si vai. Ia kakia ia isi vaenga. Ai pe o se mama si vai. Kilo I fo iai. Fai mai lo ia. A mai se I test. Le fa maongi. O langa fa makalanga I lumai. Eoi. Au mai Marie e ku lai luma. Se I test le moni ma le fa maoni. Langa fa makalanga. Eoi. Se I kako fa ukala ia le mea uho o iei. Le uho o le mori maua Marie. Ai le manga nga olo e mai. Ai o le mori mau le Marie. Anga le koe suia le mori maua Marie. Wa le moli maua Marie nga fai le mata I le fai lana na tapena I li o fatau malama. Ma fai I li o fatau malama susuenga. E li fa penga ke ia wa kanga o li o fatau malama. Kusi ia fam kalanga le ai na fai le susuenga. Na fai le susuenga. Inga ua fiu le kama leo sa mueru e ku waru le ofisa o leo. E winga ilanga maka upu ma le mea nga ke iloa. Maka wanga umailang kerfongi. Ile yango iai. Le hango I lala le mea vai le pe e patu le pomu le langa inga ua sausa moeru runga tauta iai. Oka ka fio lai lava. Eo, lan mea ngao iai. Lan mea ngao iai. Lenga. Anga le koe suia lale mo le maua Marie. I leo atupa I sapani lenga ave. Fa aso o lako kava vale. Fa kua au I folofa le mo le mau. Eo. Fa aso fa le inki ang. Keri puakang. Kerika. Inki ang. Eo. O sao e ali kau lokor ka longa nga le ko ko e le fai merkau lokor ka lo. Eo. Fa aso fa le inki ang. Fa aso popol mango. Eo. Ya na. Na la ka ko fa u kala yai. Eo. Popo mango. Koso re karinga ua mu falo. Ya, lea. O mai falo I. Ai no le popo mango nga ola ia la lafi. Ai manga e fai mai kongo isi poku. Hey. Kakia. Lua se furu lua kausanga o le mela alinga maadidi wa pio kama kinkiki. Kasio lai. Eo. Fai nga popol mango. Fai le inki anki. O ifo kukulu mai. Eo. O ke ofo faso o kolegi le lili ungo lo mori mau. O le ala manga e fai mai kongo le si poku. O fiangi me ufa apia. Fiangi me ufa apia. Fai e faso nga ka fidi ai mar kolegi ngol mori mau. O le ala le me ala le nga fefe kulu mai o. O kulu mai o. O le mea ami o tonu na. Anga le ko e suia lau mori mau. Fa pengei. Mo le vanga mo dia mai. Ia le o lo tua ia. Ainga koe aka le o tua ia. Leo ke iloa le so o kanga o le mea le. Ma le whiri ua inga. Ele lei e pipi il mafukanga. Lesi ma lesi. Le kangaka le akua ia ma lesi kangaka. E pipi i fo il mafukanga. Ma le awari i leo ia.
nga faia le mere au mai ka ko fam kalanga e fai lungo lau malungo kesi lau akele mo me kon feula yo le ofisa ngome me ia ka fam kalanga mo kon fluta wa faure kon fluta le ofisa ya ela o ai kai lungo nga fa balunga nga ko nga fa makalanga fa vale valea fa ko ilalo ainga maka nga yo tawal mangal fam sno tawal mangal fam sno lesi mata upu sama tua isi lu le ulu lo ia mai fafo maria e mai ai overcharge wa over mo lianga wo de no plan no so ka fai fa pengai foi penga fai le point kong wale ambaye eloia lo ia nge mai fafo le point kong wale nga fa alongo ya yo karinga nga fa alongo ya i kangi palau wo karinga ingai ko inga maku ku on mataga wenga onisi wa fa ilangi le fo langwa onisi wa retire wa matutua onisi o lo fa fonga fonga ba te min nei tato porkala oi ai le yai me ka o kan palau mongi paki mongi ka mai pakeo karinga ele io o yedi fa alongo le media le mau ko inga ya soia fai mai le ai masea nga e ke ngau ai i se fai la hoi ngale rui foa mangifi ai le mangifi ele pure la alae la vala we mori mau ai va ku kai kisi misi yo le ai masea nga e kele ma fau sa sanga ai mori mau o yangi mori yanga ai avaku kai fa masinonga ngale ngau fa va lele ama fa lele mai lano le ala ya nga i mai lo ia nei mai fafo wa overcharge bo o ar fa pe mai o Samuel langa mori mau wa ulaku mako fale ya o soange se ko lo si vai o vai kele anga i leo fai asi vai esa o nga fai mai si vai i anga Samuel ka ya nga mama muri anga i se si fam kalanga iloa e pepelo Samuel le meale le kan fai so o nga moria i role masivai ua kau mawhai e moria mawhai morianga i lainga mawai lainga o mea uma i le savalinga i le savali i luma i le savali i kua Samuelu le alu i kua ma le sau i luma le alu i lunga ma le alu i lalo ua kau mawhai e sue i ngā se morianga i ngā ia whangau le morianga ma o kwa i lunga i le kai se lau mon kupu ya morianga fo ia lef le morianga muri e fanga solo ile tama tai fo i tu stala ya Lisa Smith le morianga au ku kasi o le fa la vea o le sa ilinga po o ngayo inga o so nga leo ile mka upule le mali o Caroline carpet ai ale me nga fa au mai ile koe wala au al maka upu ile si vai aso ile si lua vai aso lu manai ai fa ngau mai ile si furuiva morianga mai le morianga au tu o nga ua fa o nga uma foi upu vai lainga le vai upu wa fa o nga uma le ala fai mai le yaloia ma tu I fesili ma fa ali ai se atu na lunga o loia nei mai fafo wa overcharge tali tupai e loa se nga yo inga uma asi vai ma Samuelu e o fa ono so le tu la fono fa ye na morianga na fa I lofo e tupai e yai isi morianga fa sanga ya Samuelu ele o fa ya
No, e lo fasili fa masnonga. E lo fasili lo ia. Po o hangi mo rianga e lo faya o la fasili. O le ala me wala inga overcharge. Ia la client. Na me wala inga overcharge. Client ia. Yo. Ia le ngai wa fau sa sanga i dunga. Mo ar fa ko si vai e sa o sa muero. Ai fa me fau kusin mo rianga. Yo. E ar fa ko kama ai masa muero o ya pinati. Ai su ai fora camera pinga ke lo yai. Kusin mo rianga. Fau. O ke le me le fau po fe o so mai ai. Wa o fe o ke fa longo mo kuri makai. Tau mangal mata upun nei. I moli mau e lua tu loa le fionga il komsina ya le sunga ya o pau ma le sunga le tai leo ya sapani tu pai sapani mo feel o ke fa longo aru solo muli aru luma fast forward fast and furious back o ha ingo me rewind ya o le rewind mo feel o ke fa longo po o yai se va engo moli mau e lua e fa aongo fa pe mai lo ma fau sao la fabricating somewhere defamations somewhere masivai le ai wanga o ha onga be e fai yo wanga o ha onga me e fai e o foi la le fana tato to e foi le fana le molianga po ole le mata uti o sori nga tula fono le sa ta o sa mo na moli mau tau pule nga fa o le oti ai le yango ia leo kau pule nga fa o le hoki ala u le malia ko ma olo a fo fiti vai yo ai le yango ia leo onga fai mai e pepelo o le a se mova leo pe anga fa ape ange i nganga alu wakwa sa menu pum uma eyo le se mova leo a o le ma ngai or kala anga o fanga search warrant nga issue ile lo o kasi nga mau ai le fanga le ai ko kongo le fale o leo lo masa le fai pule o lo masa no via le fai pule o lo masa no via ai ko e ali ya e age i wa ku ya Samuelu e anu e fa atino ai le tau pulenga le fa o le oti mang nga kai mi le ngangi aku o sta mo lauli i lona saonga le mu oi se si ale o le wa sau Samuelu fa ya lauli le kuri mai au sa fanga oe tu lo la va ngana kuri mai au sa fanga o ma olo oi se si ale popole oi se si ale popole o le ola yo oi la fa yaku ya fa sau su mai fa sau le ai o fe a sulu yai pe ai lo se me fa pe a o le sulu aku o ka fio lai ele o kali mai se kali matanga o fie na wa e se le mele kali mai o le mua pick up le pepelo le moli mau mua pick up fa mai sa pango kare kamaranga ar kala angole fanga le nga fa makala Samuelu la sa o le lei
le search nga le fale o le lo masano mia le hit and run nga mau ai pe nga ti teos mai ai e la to nga o le search nga va ai le fanga le a so o ai ma le ave ya Samuelu e anu e fai ai le tau pule pulenga le ana fai fa mai Samuelu o ke le valea o ke le valea o ke le valea fia mo walo sa kupe Samuelu haru Samuelu ile si ma kwa fa mai Samuelu ya ka ai me ele au la isa a ole open au mai ana na fit fam stonga set up fai mai tu pa isa pani ia fai keke har ka ya Samuelu o Samuelu e longa winga nga ai ka sa Samuelu set up fe set up ai official leo le hale winga set up nga sa Samuelu ko ka mo ela ai ele fa maria inga le ele fa maria inga ya Sam se kupera mai ya Taro lesa ave ma komisinga lesa ave ma sui officer senior komisi fa nga paroka yo lesa ave ma komisio lesa so sangi ya kama leo oi lele le kama leo se ful pasenge yo nganga pepelo au terror le latio ma Sam le fanga dia sau ma Sam susungu ma terror set up fega set up ai ile ya Sam set up i sesi mea nga set up ile ofisa o leo le anga o sofa ya i maua mai terror se mai nga luenga Samuelu nga maua ko ile information yo kan banga Samuelu o le anga fai mai leo ile fi ngaunga o le peo la skama Samuelu i te tala i tua fai mai o kera i losa ko le makera i losa Samuelu e pelo no rake wa fe ko le ofisa o le wa ko admit i luma fa msonga i tawan manga ye fa ngasolone e sa mako ngani ku ava ma Samuel yo sa mako ngani ku ava ma Samuel le fanga nga maua mai o i lo sofa ingo ya Taro inu ya wai tono official leo yo ai se fa matalanga na ya ai to tono fa msnonga le so nafi sa ngalo sa pa u tato proclamen po fa pe mai o lo tau ma fai le matanga wengo leo e kilia le ea ai ua iai le tangata e mo lia se ia mae ana mata upu lea se ikilia le ea ai ua iai le kaka e mo lia i le hit and run o le ka whanongonga ku whan mai o le kangaka mua oi langka vale oi merea da le ka ua kua o le ale winga o le mea wha mai se uma maka upu lea se ikilia le ea o le ale mele kau kilia kau wha mamai ngoa o kou ia e afia maka upu lea o pea li a kiria le ea ngawhai mai la i o le akua o kou sao mai lo malo te ai le ala le meo ka kova ai aku le kiri yanga o le ea le iai pea le kafu e le olo pea le kafu e le olo ea le kau kiria kua i maka ukia a whai aku i susu e ngor hit and run a wha mai se kiria le ea lea mo lia lo marka aka lea walako sa unge mo lia pe ama e ar kiri yanga o le ea pe ama e
le fa masinonga le lo arni ale ala ka ko mai ka wa ku ka wol manga fa masino asu nungal poraki yo fe o ye ile si urupo o le a fe o ye ile si kau kala so lea malanga manga sem yang ka mai lea o ka ko sem de ko sem yai mase me o ko kongon maka upura me nga va ku fa moe la pusi mili le lei ma fa moe yo ke kau kala lo ngu ala me wa ile sa wo fa masno kada sawe au mai au mau yang kau kala mai ai yo sawe au mai au mau yang kau kala mai ai sau ko kongo au mai oe le si le kau kala mai le ma fau na la sau fa longo mai ai ya la pa ware ko be ko attack ai fo ko wo fa le hanga lo ya mai fafo le ase ko wa ai le os le sungu inga so ia le me a ke lelo faku sau sa moa le maka upu le ka ko ka fa i vesi mai lunga sau ka ke inki ngai sau e ai se ka ko pe pankeke mau ka ko ka po ia ka puai o i lawiku oi nga e kau kala ngai i le telefonge Samuel a lewo i oe leo nga vaku telefonge Samuel nga e kau kala i le fanga a le anga i le search warrant i le fale o le fai pule le ki oso pungi a le anga take notes mai po le anga nga lifi mai ai fa makalanga nga i le fanga le anga kapenga ma o ya Samuel ka penga i le mele ole kau pule nga le anga fai ku la ia oi vai lau pe alang muanga ke wo fa alang me makai sesi ku sau sa mo mo manga yan maka upu me ngai do ai mo ka kai ko le loko ke le faku lau ke kele karinga yo fele a puisu o le sau sa mo a fai wo fele a mai o puisu ngai lau songi ma lau fa longo fa ofu mai o karinga sa mo sau tau al manga fa masnonga fa ngasolo nei si o kilo ku lava la ulisi le nga mai kai lo fisa fa masnonga po ile bori mau le la so ya ole mari le la kau fa sa unga ko so o me mo mau le fa me kau fai mai le si poku e fa o nga ai a wala fa nge yo po te ena i lo ia makua i ke i ai lo ia ale tu te sau i ko kongu e leo ia iku ko ki kia fai mai lo ia e leo ma kongu ia iku la ala yo ga efefe le aka vili e lo ia ngaki o mori maungi ya tu langa na tatou tuli matai le so tai ao le fofu e fa uma le yai ia nisi ofisili o tutoi ya ona sui e rola i o le bori mau ai tawalu manga le nei mata upu wa makwa i manga ia o mori fa tai so tatou atunu le tapo inga fa malor te talo fa malor fa te talo malor ana pongi ele fa ngofie malor ana lofa malo fa malo i lo to sao taua
e tau wala le tongi ina o tatou loia. Ne ua tino mai do tatou wha moe moe. Le ua kingo mai. Ina ua savalia le mamalo se o tatou atunu, lango lango, i le nei wha moe moe. I se tau o loia, le ua tino mai. A tonu wa wha mali e ina lo loto. O le asau se leni, o le asau foa ina iai. Wa wha mali e ina i le ngā ruenga wha tino o loia nei mai whafo. Ya, o te tari tonu, o le a wha pau i tatou por kalame. Mo mori wha malo, i tau alumanga wha masinonga le nei vai aso. Wha malo lava i le itu, i tatou itu. I le fionga tai fono, la aule le mali atoa, le sunga le li fai pule, i pule i fai matasua. Ya, o le sunga pole to whali o wha tau malama. Ia le tua fine fo ia Lise Smith. Ya, o le sunga ya Samuelu, au le le ya Samuelu. So le, ke va aia kule kama i le fia oka. Ese le fia o Samuelu. Kalo faya Samuelu le ngei kai mi umi. Sang sai kia ai o ngā langonga. Sai kia ai. Ka lofa ia Samuelu. Le arka ko va aia kia ia Samuelu le sau le whamasnonga. Wa sau fia sau ka penga. E kau le mea mongi. Ioi. Sau ka penga. Talo fai. Le nei taimi umi. Na tau fia i lalo lwawa i ngā leo leo. Ia tātou tatalo, ma tatalo. Ia manuia le nei wha moe moe. Ia wha asino ma au mai e le atua i lunga. Le au le wha maoni. Ia au mai e le atua i lunga. Le tali manino o le nei mata upu. Ia makua i wha ali e le atua pe o le mu. Ma le susulu o le la i le auli. Le mu ting o le la. Le wha maoni ma le moni. O tau alumanga o le nei mata upu. Wha malo i le tamaitai wha msino. I le wha ingofia foi. Tamaitai wha msino. Wha msinonga wha i tu malo. Talasa saanga. Wha malo i le restala. Wha msinonga ma le au o wha ingaruenga. Ia, mai se wha malo foi. I le tu wha msinonga i lo ia. Ia, a le tu foi. E ana mata upu po le tu leo leo. Wha sili wha taima wha malo wha li liwa koe sesi. I lo ia leo ke wha kai aku. I le ngaruenga fita. I le ngata o lo ia mai fafo. Ia ona i lo ia i Samonei. Miro lui. Ia ma skengeo. O tania to i loa ma lo. Ia si tatou to ina lo ia ma le. Tina lo ia. Pero mamau. A lofa tele atu kota. Wha li liwa koe sesi mole mole. Lebo moli kwa lo fa nga kota man fa leo. Ia ai mai se tapu inga se tatou tunu ma lo lava. I matua na i o tatou tua atausi. Ia le ainga sa le vi. Na ia tatou pa anga i lunga o penga tawai langi ma lo lava le tapu inga o tatou fa mboi. Tatou whelo i tai au. E tu sai maniso tau manga mta upu. Ia mo voice tatou report. Ia ai mo mori fa tai tatou kampani le motonga. Ia le fionga fa longa ya lupe matasila. Ya ma le fionga ya mal far tua fo i le fionga ngaftasi ya fu mono fa wa pe la ya kota mal fare o ya tatou filo ai fu tai au ya ai mo le nei taimi afta tiri so tatou tunu manuia tele le po manuia fa nga malolonga fa asoi foi